La famille s'agrandit. Ces derniers temps, Vanessa Wilio, l'épouse de Xavier Bertrand, se faisait un peu plus rare sur les réseaux sociaux. L'intéressée prenait sans doute le temps de se reposer, avant d'accueillir son deuxième enfant. Mais ce jeudi 8 juin, celle qui est mariée à l'homme politique depuis 5 ans s'est emparée de son compte Instagram, pour annoncer une grande nouvelle. Vanessa Wilio a accouché le 7 juin 2023. Pour l'occasion, elle a dévoilé une photo en noir et blanc, sur laquelle les internautes ont pu apercevoir les petits petons du nouveau-né. En légende, la mère de famille a mis fin au suspens, en dévoilant le prénom et le sexe de son enfant. Comme elle l'a indiqué, il s'agit d'une petite fille prénommée Maya. À la suite de cette annonce importante, celle qui a récemment partagé un adorable moment de complicité avec son aîné sur la toile a reçu de nombreux messages d'internautes, qui ont tenu à la féliciter pour cet heureux événement. Félicitations à vous deux. Magnifique prénom, félicitations Vanessa. Bis et bienvenue à Maya, waouh super nouvelle. Félicitations ou encore bienvenue à Maya. Tous mes vœux Vanessa Wilio et félicitations à vous deux, a-t-on pu lire en commentaire. Supérieur à Eugénie Diorc, Robert De Niro, Karine Ferry. Ces naissances qui ont marqué l'année 2023, une famille recomposée heureuse déjà père de 3 autres enfants nés de ses 2 précédentes unions, Xavier Bertrand s'épanouit aux côtés de celle qui partage désormais sa vie au quotidien. Avec elle, j'ai trouvé mon équilibre. On forme un couple fusionnel et il est rare de passer un long moment l'un sans l'autre, avait-il déclaré à nos confrères de Paris Match en août 2021. À l'occasion des 58 ans de Xavier Bertrand, célébré en mars dernier, l'ancienne conseillère municipale avait marqué le coup en adressant un amusant message à son mari, sur Instagram. Chérie, ton cadeau d'anniversaire aura un peu de retard cette année, avait-elle plaisanté, en commentaire d'une photo sur laquelle elle dévoilait son baby bump. Crédit photo, best image.